Le tuni Pathian thu ah kipawlkhawm kit thei ding ah hun pha phat pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa hi. Tuni Pathian thu ah holimkhawm le hin u ti ka hung doi, thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Thagau in a pui Khristian hinkhua ti hi thupi a mang in holimkhawm le hin u ka nuam a. Pathian thu gen ding, sim ding i hi ziakin Pathian panpina, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam piak a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, la min lopi chawihoui in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai ah, He Pa, nangma thu ah kipawlkhawm thei ding leh nangma thute ngaitha thei dingin nangma'n lei koina lai ah hun pha lei pia a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu hing thiangtho sim ding leh gen ding ka hiu a, nangma ka lak ua hung pang inlang, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak a hethiam a, nangma lam ah kal khat kal ni bêk ah hat zawk sêmna ka neinau hi dingin nang la thu ei malsawmpiak dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n la thu in ei holimpi intin, nangma holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Bible châng têl ding un Ephesa bung 4, Ephesa bung 4 châng 1 a kipat hin châng 7 tiang hung sim ing ka, sau deu hung sim ing ka tin. Ephesa bung 4 châng 1 a kipat a châng 7 tiang. Chutichun, keima Lalpa suangkul ngâk hin a kona tawh kiphutawk ah um ding leh kingaitawmna tawh, nunnêmna tawh, thokzawna tawh, hepina ah kidawtua zo tak ah um dingin, kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka nil ahiu. Ko la hinau, kinepna pakhat ah ko la hi gual un, taksa pakhat leh thagau pakhat, Lalpa pakhat, ginna pakhat leh baptisma pakhat ah um in, Pathian pakhat, mi zosia Pa, ama chu bangkim chung ah um ahi'n, bangkim jâl in a um a, bangkim le a um hi. Himaleh, Khrista thilpiak tena dungzui in hepina chu piak i hi chiat ui. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n chan chat un mal ei sawmpiak ta hen la. Gentâksa gual in i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Thagau in a pui Khristian hinkhua ti ahi. Taksa i hung pian nung ua hin, taksa khawvel ah i hung pian nung ua hin a thupi pen ding chu hukdamna hi ahi. Ka he puai, nang un bang thupi pen la sa diam uh ka he puai. Keima mimal ngaitua dan tak ah chun, taksa khawvel ah ka hung pian dawn nung ah kipat ah thil thupi ka sak pen chu hukdamna ka chan hi ahi. Zia chu ahi chiat ding chu ka doi ma ma zing ahi. Khawvel ah hin thil bangkim la nei mai thei a, ahinla, la maban ding, sapte'n destiny a ti ua, la maban ding, la tunna ding mun la hetlo ahi chun, khawvel ah mi lungsiat um pen pen hi ding la hi. Khawvel ah hin mi pha zo lo leng le, i destiny, i tunna ding mun van khawpi kinepna neite i hi ahi chun, zia chu a thupi pen, a nuam pen, kipâk um pen ahi ta ahi. Taksa gam ah hin i mêl put dan uh leh i hinnau hi hun chomcha â ding bep ahi. I mêl put dante haw le hung kisâng intin, i hinnate haw le hung bei intin. Chuleh, khawvel ah hin haksatna chi chuam chuam, natna tamtakte haw hile hun sawtpi â ding hilo ahi. Buai umna jat chuam chuam khawvel ah kituakte haw hile hun sawtpi â ding hilo ahi. Ziate haw hi bang ziak a um a hem i ti ahileh, Pathian in zia khawvel hi i kumtuang mun ding uh ahilo dan ei hetsak nuam ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia khawvel ah hi nuamsa talua, zia khawvel ah hi a bukim dan ah i gêlkhâk ding Pathian in a doi pua. Haksatnate, buainate, natnate i tuak le ei phalpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. La phuaktu khat in a la gen ta kha la, Aw leisiat ah gentheina zosia a la um lo hileh, vangam ka ngai le a la um kha lo ding, a ti hial ahi. Tunin haksatna, gentheina i tuakte haw hi vangam geldawna, vangam tun ding kinepna i neite hetna'n mang le hin mi vangpha hi ding i hi. Pathian in ama lopina ding ah ei hukdamte i hiu a, ama lopina ding ah chu i hin ding uh chu poimaw ahi. Aman ama lopina ding ah ei takdawte, ei hukdamte i hi nung ua chun ama min lopina ding hin ding chu poimaw ahi. Lei chung ah hin i hing u, ahinla zia khawvel mi i hilo ding uh ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Johan lekhathot pakhatna Bible châng sim ing ka. Johan lekhathot pakhatna, bung 3-na. Johan lekhathot pakhatna, bung 3-na, châng 2 leh châng 3 ah chun hitin a kizik a. Doitakte haw, tu'hin chu Pathian chate i hi tau hi. Bang gual ah i um ding uh vang a kilang nai puai. Ama chu a hung kilat phat leh, ama chu ahina gual tak in mu tai tiu in, ama gual in um ding i hiu ti vang i hiu hi. Kuale zia kinepna nei taphot chu ama thiangtho gual in a kisuthiangtho sek ui, a ti chu. Khawvel ah hin i um u hileh khawvel a hi ta pua a, Pa Pathian a hi tau a, hun khat ni leh ama gual hi ding i hiu ti chu i kihechian ma ma zing uh ahi. Zia kihechian, zia kinepna ti nei taphotte haw chu a kihi thiangtho ding uh ahi. Thagau pui hinkhua chu a mang ding uh ahi ti le hinle ti thei ahi. Tuni hun ah hin tua â ding bep ah hing i hi pua ti hi i hetmil lo ding ahi. Tuni i hin uh hi, tuni â ding bep, tu hun â ding bep hi hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Maban kumtuang kinepna, maban kumtuang vangam kinepna nei ah i hin ding uh hi a poimaw ma ma zing ahi. I hukdamnau hi bangti lopi leh bangti gual ta bep ah mak ahi tam ti hi ka ngaitua sek a, nang un la ngaitua kha diam uh ka he pua. I hukdamnau hi bangti lopi leh bangti lawm ah mak ahi tam ti hi ka ngaitua sek ahi. Pathian in ka thagau hukdam a um theina ding ah chun khawvel pumpi hi mang ziang thei ahi. Zia chun hi thei hileh ziate chu mang ziang thei ding ahi. Ahinla, zia chu mang lo in a chapa chang khat neisun ei hung sawlpiak ahi. A lopi dan, a mak dan chu zia chu ahi. Pathian in nang thagau hukdamna ding ah chun khawvel leh sung a um zosia hi mang ziang thei, mang nuam hen lang mang thei ding hileh chu mang thei tham ding ahi. Ahinla zia chu a mang pua. A chapa chang khat neisun nang leh kei ei tan dingin a hung sawl ahi. A lopi dan, a lamdang dan, a mak dan chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual tuk ah hukdamna lopi, thupi, mak changte chu hi ziak ua chun ama lopina ding ah zia hukdamna chu i kipâk lo ahi chun ei hukdampa chu kipâk lo ding ahi, lungawi lo ding ahi ka ti ngam ahi. A vêl in hung gen ing ka. Zia gual lawm ah hukdamna lopi mak changte chu hi ziak un, zia hukdamna chu i kipâkpi lo ahi chun ei hukdampa chu lungdam pua'n a, lungdam lo ding ahi ka ti ngam ahi. Bible in i Khristian hinkhua ding uh hi bukim tak mai in ei gen piak a. Thagau pui, thagau in a pui Khristian hinkhua i mat ding dan le bukim tak mai in ei la gen piak ahi. I gam khawvel, i gam Khristian dinmun hi ka en a, dau um ka sak ma ma zing chu thutak lim thaw leh thutak entha mai mai hi i tam talo ta a bang ahi. Chanchinpha thugentu, Pathian thugentute haw chu chanchinpha limthaw, actor, actor of the truth maw, hi mai mai leh kilawm. A thu ngaithate haw zosia chule thutak en mai mai maw, spectator of the truth a tiu sapte. Thutak entha mai mai hileu kilawm tamtak mai a um tau ahi. Thutak gen ding, a lim thaw ding hilo, gen ding, nei ding, gen ding. A ngaithatute haw chun le zia chu et mai ding hilo, ngaithâk ah i lungthim, i hindan tiang sâng danglam ding ah Pathian thu hi i mat ding ahi ti hi i kichial nuam ahi. I Lalpa Jesu Khrista hi hung kit pai ding ahi ta. Pathian lopina ding ah i hin ding uh chu poimaw ma ma ahi. Pathian tawh kiton ti umzia chu bang a hem i ti ahileh, a thupi ma ma zing ahi. Pathian tawh kiton ti umzia chu bang a hem i ti leh, ama doilam thilbawl chu hi mai ahi. Pathian doilam thil i bawl ahi chun Pathian tawh kiton, thagau in a pui Khristian hinkhua mang chu kihi mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, tulai Khristian tamtak maite haw chu a chang ah i chang ua pha ding hileh kilawm ah kigel kitam talo ta, zia hi diklo hial ahi. Pathian thu, i gam khawvel haksatna, kumtuang mun dang ahilo ziak a natna tamtak mai leng velte haw ziakin, biakin i ti sek ua chun va kaikhawm sau sau in, late haw va sakhawm theilo in um le hin u le, mediate haw mangcha bêk ah Pathian thu i kipawlkhawm uh chu poimaw ma ma zing ahi. A chutilo ahi chun suapite, i Khristian hinkhua chu thagau in a pui Khristian hinkhua chu hi khalo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eimau ngen a hin bangma i bawldok kham pua a, bangma i hi thei pua a. Ahinla i hung pangkhawm phat ua leh thil lopi, thil thupi i bawldok sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin, taksa bâkte hin vak tekhin ta le hin, ka khut bawm, zia hi ka khut phang hi, ka khut bawm hi ka taksa bâkte tawh kizop ah hin thil a bawl thei a. Ahinla zia hi kitan tha hen lang, ka khut bawm hi kitan tha hen lang, mun khat chun va kikoi ziang ta leh bang a sêm thei di, bang a bawl thei di, bang in a mat thei diam? Tu hi chu a pangkhawm u, thil neucha le a la thei a, a chawi thei a, pha ma ma zing ahi. Kitan tha hen lang zia khu va la'n ti sawl thei diam? Sawl theilo ding ahi. Zia bep chu hilo in, ka bil hi kiât tha hen la, bang ah khun kikhai ta leh, a mu nop um diam? Ahiloleh, ka mitchang hi kiheudok hen lang, kuang khat in kikoi ta leh, bang a phatchuamna lai di? Phatchuamna nei malak ah chun thil tizat um leh thil kidak um tak mai hi ding ahi ti chu i het chiat uh ahi. Ahinla a umna ding mun chiat uh a hung um ahi chun a kilawm ahi. Panna a nei chiat ahi. Ziaziak ah chun tuni'n mun khat in um khawm theilo le le, Pathian thu ah thagau in a pui Khristian hinkhua kigente haw i mat chiat uh ahi chun thil thupi, Pathian min lopi chu sulang ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau, Ephesate bung 4 châng 1-na a tawpna lam ah chun bangtin a kizik em i ti leh, a kona tawh kiphu ah um dingin ei ti ahi. Pathian in hukdam hi dingin ei ko a, i hukdamnau hi tawh kituak ah i um uh a poimaw ahi. Kei hukdamcha ka hi ti kihe ngal a, hukdamcha hina tawh kituak ah hinkhua i mang na vem, la mang na em? Thagau pui, thagau in a pui Khristian hinkhua mangtute haw chu hukdamna a chan uh tawh Pathian in a kona tawh kituak ah hinkhua mangte chu hi ding ahiu ahi. Ziate chule Pathian in detail tak in, bukim tak mai in i Bible in ei gen tona lai ahi. Hukdamna tawh kituak ah chu bangti hinkhua mat ding ti um mai thei. Châng 2 leh châng 3-na hin ei gen chian piak ahi. thagau in a pui Khristian hinkhuate hi. Chuleh hukdamna tawh kituak ah, Pathian in ei kona tawh kituak ah um ding dan chu châng 2 tawh châng 3na hin ei gen piak a. Kingaitawmna tawh, nunnêmna tawh, thokzawna tawh, hepina kidawtua zo tak ah um dingin, kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna ah chu tudet ding ah kipe zo dingin ka nil ahiu, ei ti ahi. Zia hi ahi, Pathian in ei kona tawh kituak ah, ei kona tawh kiphutawk ah um ding dan chu zia gual chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 3na chun, kichamna tawh kikânkhawm ah, a ti. Kichamna tawh kikânkhawm. Zia bep chu hilo a, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka nil ahiu, ei ti. Kichamna tawh bangti kikânkhawm ding, thagau ah bangti kipumkhat ding, ti bang le um nalai ahi. Zia ding ah chun kingaitawmna leh nunnêmna nei a ngai ahi. Maw, kichamna kikânkhawm theina ding leh thagau ah kipumkhat theina ding ah chun kingaitawmna leh nunnêmna chu a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kingaitawmna kiti chu i hina sâng ah niam zaw kikoina kha kingaitawmna ti ahi. Kiletsakna i ti phat i hina sâng ah sâng zaw kikoina kha kiletsakna i ti sek uh ahi. Kingaitawmna chu kipumkhat theina ding ah poimaw masa pen. Zia chu i hetmil lo ding doi um ma ma zing ahi. Nunnêmna kiti chu phun chiak lo ah, gen tam lo ah, a sep ding dawl sêm, a bawl ding dawl bawl kiti kha mi nunnêmte umchan ahi. Zia chu thagau in a pui Khristiante umchan chu ahi. Tuni'n kingaitua thak i ti. Châng 2na a tawpna lam ah chun, hepina a kidawtua zo tak ah um dingin ei ti. Hepina a kidawtua zo tak ah um dingin ei ti. Khawvel ah i kihepi theilonau, i kizaidawtua theilonau haw hi bang a hem i ti leh, zia khawvel thilte ma hi ahi. Thagau mite â ding ah chun a thupi pa talua, a neu talua ka ti nuam ahi. Lena khun i chuang a, lena leng khun i chuang a, sâng tak mai ah khun i leng ahileh, khawvel lei chung lam i et ahi chun neu talua hi. Bangma vak hetkhen thei kham lo khop khop in mu in a um ahi. Zia um zia tak chu khawvel thil hi chu a neu talua, a thupi puai. Thagau mite, Pathian chate â ding ah chun khawvel thil hi chu a neu talua, buaipi kham ei puai ka ti nuam ahi. International flight ti vel ah khun i len vang vang hileh, khawvel lam vak et ah chun khawvel kiti chu mu ding um lo khop ti le hin bang i ti diam, a lei chung ziang hi mu ding um lo khop in sûmpi chung lam in a kileng ahi chu. Suapite, ka gen nuam chu zia lam chu ahi puai. Kochuam mite haw, kochuam member chanpite haw, ahiloleh insak inthang, i lawi i pai, i suapi, i sanggamte haw hi tawh thil neu cha chate ziak ah hin kinak sek lo ding ahi ka ti nuam ahi chu. Zia chu thagau in a pui Khristiante hinkhua ahi. Kochuam member chanpite haw tawh kina kina zing, insak inthangte tawh kina kina zing, ahiloleh a suapi a sanggamte haw tawh le kiho theilo kina kina zingte haw chu thagau in a pui Khristian hi theilo ahiu. Zia kinakna, i kinaknate haw chu khawvel thil, thil neu cha chate bep ahi ka ti nuam ahi. Ziaziak ah chun thagau in a pui Khristian hinkhua i matna ding ua chun zia thil neu cha chate haw hin kina pui tiu. Khawvel thil neu cha chate haw ziak ah hin mêlma gual in le kikoi pui tiu. Pathian in ama mêlma i hi lai tak ua khan a chapa Jesu Khrista in ei tan ahi kha, ei ngaidam ahi kha. Ziaziak ah chun thagau in a pui Khristian hinkhua i mat theina ding ah chun mi le ngaidam thei, mite haw le muda lo ding, mêlma sim lo ding a poimaw ma ma zing ahi. Romte bung 15 châng 7na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka tin. Romte bung 15 châng 7na chun hitin a kizik a, Pathian lopina ding ah Khrista'n nangmau a hun lop gual in, nangmau le kiloptua chiat un, ei ti ahi. Pathian lopina ding ah Khrista'n nangmau a hun lop gual in, nangmau le kiloptua chiat un. Kinakna ding a um puai maw? Kimuna ding man a um puai maw? Khrista'n ei lop gual ah, Pathian min lopina ding ah, Pathian lopina ding ah Khrista'n ei lop gual ah, eimau haw le kiloptua ding ti chu Bible in ei zilsak. Zia chu Thagau in a pui Khristiante hinkhua um ding dan chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kiloptua ti a hin bang a gen nopna hem ti leh kilungsiattua ding maw, kilungsiatna a genna ahi. Khrista'n, Pathian lopina ding ah Khrista'n ei lop gual ah, eimau haw le i kilop ding uh, i kilungsiat ding uh ahi ti a gen nopna ahi. Ephesa bung 4 châng 3na hung sim ing ka, châng 3na hung sim kit ing ka. Kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ah kipe zo dingin ka nil ahiu, a ti chu. Pathian in Bible ah zia hi bang a ti a la zik sese ahi diam? Kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka nil ahiu, a ti hi bang ziak a la zik sese ahi diam? Ka he puai, la ngaitua kha ngai diam? Ei ngaituana chun Setan in i hukdamnau hi a la mang thei ta pua. Zia i hukdamnau chu la mang thei talo maleh, i Khristian hinkhua hi suse thei ahi. Ziaziak ah chun i Khristian hinkhua hi suksiat a um lona dingin, i Khristian hinkhua hi Thagau Thiangtho in a pui Khristian hinkhua i mat theina ding un ziate hi a poimaw ahi. Piangthakcha hita, hilele Thagau Thiangtho in a pui hinkhua mang kha lo mi um kha thei ahi. Kichamna kikânkhawm lo ah, thagau ah kipumkhat lote haw chu thagau in a pui Khristian kiti theilo ding ahi. Ziaziak ah chun thagau in a pui Khristian i hi theina ding ah chun ziate hi a poimaw ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun i Bible in a la gen ahi ka ti ngam ahi. Setan in i hukdamna a la mang thei ta pua. Pathian in, ka khut in, ka khut ah kipat in kuama'n la mang thei pua'n au, a ti a khut ah bit tak mai ah um i hi nung ah chun, i bit ma ma zing tau a, lungmuan um ma ma zing ahi nung ah chun, zia hi a hung zik hi. I Khristian hinkhua, ka Khristian hinkhua, thagau in a pui Khristian hinkhua i mat ding a doina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan hin kochuam khat, unau khat kâl ah hin kikhenna a tun thei ahi. Kimudanate a tun thei ahi. Nupa kâl nangawn inle a tun thei ahi. Ziate a chawm lona dingin kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet dingin kipe zo dingin ka nil ahiu, ei la ti tun tun ahi ti i hetmil lo ding ahi. A chuti lo ahi chun suapite buai ding ahi. La ngaitua kha ngai u e. Etsakna dingin gari neu hileh car haw hitaleh en leu chin, a van, a parts khu a tam ma ma ziang a. Zia partste haw khu a tik a kituana ding chiat a hung kitua ahileh, a tai thei a, gamla pipi i tung thei chu, i chuang thei chu. Ahileh zia garite haw chu hoi talo e ti in, a parts haw chu a mal mal in la dok in mun chuam chiat in koi le hin a mat thei diam? Tichun i chuang un i tunna ding mun uh chu i tung thei diam uh? Aw, nang a keng chung in chuang ziang aw, kilâk thâk inla, nang a handle chun kichu ziang ta la, chia nopna la chia theina dingin, ti ding hileh ahi thei diam? Thil hi theilo hial ahi. Ziak ah chun suapite, kichamna kikânkhawm, thagau ah kipumkhatna tukdet ding chu Pathian in a doi ahi. Zia chun na lopi a sêm ahi, thil lopi a bawl thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. I pankhawm lo ahi chun, I umna mun chiat ua thagau in a pui Khristian hinkhua i mat chiat lo ahi chun man theilo hi ding i hiu. Thil thupi sêmdok lo ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I pankhawm lo ahi chun bangma hilo ding i hiu. Ei Khristiante pankhawm ngai ahi. Setan in zia gual ei pankhawm ding chu a phal pua. Kituaklosak ei gua ham ham ahi. Khat le khat kimudasak ham ham ei guat ahi. Kochuam memberte haw le, aw amau kha maw, amau kha maw, aw ziate pi kha vang chu ti ding, i ti theina ding uh chun Setan in pan nasa tak mai in a la ahi. Suapite, hei tiu, zia chu hei tiu. Zia chu hi ziakin kichamna kikânkhawm ding, thagau ah kipumkhat ding, zia ding ah chu kipe zo dingin ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. A chutilo ahi chun Setan in i chung ua vaihawm in, Setan in ei zo khan a, Setan pui hinkhua mang kha khai tiu ti lau um ma ma zing ahi. I mimal mal chiat ua hin Pathian âng ah chun i lopi ma ma ziang uh, i lul ma ma ziang uh. I mêlput dante haw chu a chuam in, mun chuam chuam in um maleu hinle Pathian âng ah chun mun khat ah um i hiu. Pathian âng ah chun mun khat ah um i hiu. Pathian thu i ngaikhawm u, thagau pui Khristian hinkhua i mat uh ahi chun Pathian lopina i pia uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, amau khu maw, amau kha maw ti kha a tam, zia kha um lona dingin etsakna dingin khat hung gen nalai ing ka. Ka khut mal, ka khut zung hi en leu chin, ka khutpi a chom a, ka khut chal, ka khut lai chan a pha zo pua. Ka khut lai a sau pen a, ka khut me u a hung niam zaw deu kit a, ka khut me a hung niam kit a. Neu le a neu deu a. A mal mal ah hin bangma bawl theilo ahiu. Ka khutpi mai ah hin zia pencil le la dok theilo ka hi. Ahinla a hung pankhawm ahi chun, a chom a saute haw a hung pankhawm ahi chun, thil neuchate le a kila thei a, a liante le a kila thei a. Na lopi tak, thil thupi takte le kisêm thei pan ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. I hat dan, i sep thei dan, i bawl thei dan, Pathian thagau in ei pui dan kha kibang chiat lo mai thei ahi. Pathian thagau i chan dan kibang chiat lo mai thei ahi. Chang 7-na'n, himaleh Khrista thilpiak tena dungzui in hepina chu piak in i um chiat ui, ei ti kha hetmil lo ding ahi. I khutzungte, ka khutzungte a chom a sau um ziang leh le, zia chom a saute haw chun na hung sep khawm tak ua leh thil lopi bawl thei ahi. Ziaziak ah chun i hat danteu, thil bawl thei danteu kibang chiat pua'n a, hilele i hung pankhawm ahi chun Pathian min lopina chu sulang ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bung 4-na châng 13 ah chun hitin a kizik a, Ephesate bung 4 châng 13 ah chun, ginna leh Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, a ti chu. Ginna ah Pathian chapa hetna lam ah i hung pi tin u, i hung pi tin phat tak ua leh, aw amau pi kha maw, aw amau pi kha maw ti um ta pua'n tin, pangkhawm tai ti. Thil neu le bawl thei, a lian le thupi le bawl thei ding ihi. I hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipunkhawm theina ding un, a ti hi. Zia hi thagau in a pui Khristian hinkhua i mat phat tak ua leh hung um thei pan ding ahi. Ziaziak ah chun Bible châng saupi i sim a, a leng in i gen man pua, châng 1, châng 2, châng 3-na haw bep i gen a. Thagau in a pui Khristian hinkhua dik tak mai i mat u, Pathian lopina i piak theina ding un leh, Pathian in ei hukdamna hi khawvel ah taksa i pian nung ua a thupi pen, a lopi pen ah i gel u, i umna mun chiat u, thagau in a pui Khristian hinkhua i mat u, Pathian lopina i piak theina ding un a thu tawmcha i genteu chu Pa'n poimaw dan dungzui chiat un ei malsawm piak ta inla, hotute hung ko ing ka tin, Pathian chawihoina la khat hung sâng ka tin uh, zia zaw tak chuleh upa'n, kochuam ah upa'n pauchapna in ei piak intin, zia chu tu zingkal ah Pathian thu i kipawlkhawmnau a nung pen hung ding ahi. Hotute hung khawm inlang, Pathian chawihoina la vak sa khawm i tiu. Lalpa'n Mosi kâna thil a tung zo lo in, laltukhum a pua hen, Kanaan gam lopi leh a hoina na mui, kisik a ngai in ka pia maw. Aw, ken le Kanaan thak chu ka thil, ka hatna'n bep in tung zo pua'ng ka. Maleh Lal Jehova'n ei pui intin, gam nuam zia gual chu hang tung ngei ing ka. Kanaan khawpui le kivâk ui chu, ui pa Mosi, chun a han thil vel a, Jordan gâl kai chu Lal in a phal ta puai. A hepite chu a chawlsan ta. Aw, ken le Kanaan thak chu ka thil, ka hatna'n bep in tung zo pua'ng ka. Maleh Lal Jehova'n ei pui intin, gam nuam zia gual chu hang tung ngei ing ka. Lung ei len pen tâng ka ngaina e, Lal na ki lawm i kumtuang gam chu, zia chun gâl zo tu belamno Lal a chu, a kiang vel Lal na pâk in a bawl. Aw, ken le Kanaan thak chu ka thil, ka hatna'n bep in tung zo pua'ng ka. Maleh Lal Jehova'n ei pui intin, gam nuam zia gual chu hang tung ngei ing ka. Kanaan pâkcha le khawtâng hoi chu, ui pa Mosi, nung tiang a ngatsan tai, ngailo gual in Salem tâng a a lawn tai, Israel chate a ngai diam aw. Aw, ken le Kanaan thak chu ka thil, ka hatna bep in tung zo pua'ng ka. Maleh Lal Jehova'n ei pui intin, gam nuam zia gual chu hang tung ngei ing ka. Lalpa kiang kipâk thu tung ti ding. Lungsiatna leh zangaina dim ka Pa leh ka Pathian, la lungsiatna leh la hepina hung chang leh hung dam to zel in tuni la thawkit ni lopi hoi tak mai ka channau, ka donnau tawh kiton in, Lalpa la maicham phung a, Lalpa aw, nangma hung pâk theina lai ding leh la pâk la hung sa theina lai ding leh la hepina thute hung kitângkopi theina lai ding ah Lalpa nangma'n kamau la pui tâk ziakin, zia tak kamau ei pui leh ei panpitu ka Pa leh ka Pathian, masang leh ken kipâk thu ka hun tun ahi. Tuni hin Lalpa aw, ka gam leh ka umna mun uh Lalpa natna ziakin, Lalpa government pa thuphuan dungzui in, numei chapang a lian neu ka leng tung un la biakbûk in kikhawm theilo in, la pâk la sa khawm thei, la chanchinpha ngaitha khawm thei ta malo leng un le tuni'n la lungsiatna la hepina ziakin Lalpa kochuam lawi upate leh Lalpa pastor pa, Lalpa nangma'n taksa damna leh hisêlnate la hun pe to zel tichun tuni hin Lalpa media hun mangchan thagau pui a ka um didante, Lalpa Khristian hinkhua, Lalpa nangma doi gual hinkhua ka mat thei zingna didante thu tawmcha Lalpa nangma'n pastor pa la hun mangcha la hun gen thâksak a, zia media mangcha ka hun thugente hi Lalpa a ngaitha zosiate'n Lalpa thagau pui a hinkhua a mat theina diu leh Lalpa thagau pui a hinkhua mangtu ka hun hi zia theina diu Lalpa nangma'n a thu ei malsawm piak dingin la panpina lungsiatna ka hun don kit ahi. Pastor pa ngei leh Lalpa nangma'n hun mangcha to zel in nang taksa damna leh hisêlnate hun pe to zel a, Lalpa hung tung ding nikhuate ah leh Lalpa nangma chanchinpha kitângkopi zing thei dingin, hâtna thakte, damna thakte tawh Lalpa nangma'n ama pui leh Thagau Thiangtho tha tham lo dingin la khut in, la khut in hun kosak in la panpina ka hun dot piak kit ahi. Keimau lawi upate zosia leh Lalpa nangma'n lei lem guat piaktu kum 2020 sung ah Lalpa nangma hinkhua ka matnau ahin, Lalpa nangma doi gual ah hinkhua mang ka hung hi chiat theina diu leh ka lungthim leh ka ngaituanateu Lalpa tuni la thagau hinkhua ka matnau kipumkhat didan thu ka ngaithâk gual ah kipumkhat zing thei dingin Lalpa, ka lungthim leh ka ngaituanateu Lalpa nangma'n mangcha dingin la khut hin kosak la panpina ka hun don kit ahi. Tuni ka thilbawlte zosia hi Lalpa la chate â ding ah Lalpa maljawlna ahi theina ding leh nangma min suklopina ahi thei dingna dingin, nitin ka hinkhua la Thagau Thiangtho ka mapui ei panpi in ti in, gitlo ah ka um lai ua ei hepina ziak ah Kalvari ah a thisan thiangtho ei tantu ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min ka hun ni ahi. Amen.